Oficios ukhamaraki profesiones uñtama. Qulliri, doctor, doctora. Qulliri yanaptirinika, enfermero, enfermera. Yatichiri, profesor, profesora. Ch'uquri, costurero, costurera. Qillqiri, escritor, escritora. Palliri, cocinero, cocinera. Pallapalla, policía. Jakuri, contador, contadora. Arjatiri, abogado, abogada. Laka qulliri, dentista. Tanta luriri, panadero, panadera. Utachiri, albañil. Nina jiwayiri, bombero. Ñik'uta askichiri, peluquero. Jamukiri, dibujante, fotógrafo. Gracias.